Bungking Tengah, jhughân 36 Sekarwangi, Bapak Osni Sotaber. Kalangkong sè aghâdhuwân mobil pribadi. Rowa tapè pon èjhânjhâ. Siapaghi 37, 38, 39. Siapaghi. Tello pasang rowa pon èjhejhâr, sarta nadhungan jârâjâ. Yo, lepas. Sè kaposang bulâ marghâna ta' dhuli sadar. Bhândhi kasorang ta' dhuli tèbâlè. Rowa tapè, rowa tapè bintang Madhurâ. Watè ati, rowa Ahmad Mani. Ahmad Mani. Dhâri Pojonan Tèmor. Tapè polè, rowa tapè anèwè. Rowa tapè lè, rowa tapè bintang Madhurâ. Tello pasang lè, ghânèka dhâri tèmor. Bhândhi kasorang bulâ, bhândhi kasorang ta' dhuli tekka. Asomajâ maddhâ angghâr omor, lè, bân bulâ pa angghâr omor ko. Rowa bâdâ, rowa bâdâ Haji Muhammad Isa. Rowa tapèna, tapèna alèrèk kemisa. Eka Haji, Eka Haji, sokor bisarta bulâ. Ghânèka sapè lè, rowa sapè dhâri tèmor. Sè dâjâ lè, tantona rowa buluna mèra. Rèng-karèng Haji Mastè bân bulâ maddhâ pa angghâr omor. Ketika sorang bulâ pèkkèran sè cinta, lè, pèkkèran sè cinta. Ahmad Mani, ghânèka sè dhâri Pojonan Tèmor, rowa Sekarwangi, tantona tarètan Osni. Tarèka Andi, bârâ-bârâ pa angghâr omor Andi. Maddhâ kènga'è, bârâ-bârâ sè Mon anèko lè, sponsor 76. Bilâ MP Community, anèko tantona Djarum. Bilâ Djarum lè, tantona nèko cè' nyamanna. Sanonto nèko pon padâ kompak. Lè, padâ kompak sè rantin. Bintang Madhurâ, rowa ghi' bâdâ è budi. Alèrèk mèso, anèko mampon maso' rajin. Wa èsosor, èsosor kapan Sekarwangi, Osni. bâktona madu hitam. Bân kaulâ pon ètarèma, lè, pon ètarèma sè patot. Sè du pasang, sè du pasang nèko pon maso' bintang Madhurâ. Ghânèka ghi' padâ èbudi. Wa' sapèna, sapèna matè asrèna. Sè tello pasang, anèko padâ asrèna. Tello pasang, Lè'. Sponsor anèko 76 Happy Community. Bilâ jhâruk anèko madu hitam, Lè'. Sanonto nèko tello pasang pon padâ maso'. Sapèna nèko padâ jârâjâ, Lè'. Anèko padâ jârâjâ sè raddhin. 76 Happy, yang penting happy. Ka'dinto merupakan sponsor utama paguyuban Pantura arè mangkèn. 76 Madu Hitam. Baik, saka'dinto permainan sapè tello pasang. Pasangan sapè nomor 34, Bintang Madhurâ Ahmadi, Ponjhângan Tèmor. Ka'dinto sè mokèng lao' kosong, alèrèk ngisem Haji Muhammad Erdah, Pottrè Dumpo Bârâ', jhughân kosong. Sekarwangi Bapak Osni Sotaber, ka'dinto lèma'. Adâ', Ji, roko'na, Ji, kala' tuntut, Ji. Saporana ta' ngabâ sè cemmo' 76 Happy ghi' buru. Abri sponsor. Abri sponsor ka salaèn nèka. Haji. Padâ ngulâ napa, rè? Padâ ngulâ neng pasisir Banyuwangi. Lanjut. Ya, oh. Sa, sa. Ah, ah. Yuk, dengan kami, goyang. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.